mangkin, ie kebalik doang. Malik lamun beramal sekediq, tu yang benjaq-benjaq becerite. Ndeq perlu cerite. Ie kene hadis saq baruq. Lamun dengan saq sempurne iman, jaq ndeqne jaq cerite. Dakaq jaq lueq ruen amal, ndeqn cerite, lueq. Sin saq beramalan ndeqn pamer. Mami-mami, bapak-bapak dan ibu-ibu, jamaah majelis taklim rahimakumullah. Ngiring kepada beliau kulit awali muzakarah semangkinan niki, kepada beliau kulit baca surat Al-Fatihah. Khusus jaq niatan juk dengan toaq masing-masing. Mudah-mudahan dengan berkah pembacaan surat Al-Fatihah, dengan toaq saq sampun ninggal mauq taoq saq bagus leq alam barzah. Teampuni ruen dose salaq, dait teterima ruen amal ibadah. Nyan toaq saq masih idup, mudah-mudahan teicanin kekuatan, kesehatan, dan keafiatan. Serta mudah-mudahan pelungguh tiang sami tergolong dengan saq bakti ojok dengan toaq. Lahumal Fatihah. Jamaah muzakarah rahimakumullah. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang melimpahkan taufik dan hidayahnya kepada pelungguh tiang sami. Alhamdulillah, sampai dengan saat semangkinan niki, pelungguh tiang sami tetap dalam keadaan sehat walafiat. Dan alhamdulillah, nikmat sehat dait nikmat kesempatan mut manfaatan, mut kadu, mut isi juk pegawean-pegawean saq teperintahkan atau saq teanjurang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadir leq dalam majelis taklim yang sama-sama kita cintai. Ndeq naraq lain tujuan selain untuk terus tingkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab hanya iman dan takwalah yang menyebabkan pelungguh tiang sami tidak akan mengalami kerugian dalam hidup dan kehidupan. Baik leq dunie, insya Allah, sampai leq dalam akhirat. Lamun iman terus sire beroboq, ketakwaan sire meningkat, insya Allah ndeq jari dengan rugi. Oleh sebab itulah, ibu-ibu yang saya hormati, tiang mengajak kepada pelungguh tiang sami untuk terus berusaha manfaatan ruen nikmat kesehatan saq teicanin siq Deside Allah. Jaq isi hadir pada majelis-majelis taklim untuk lebih meningkatkan pemahaman, penghayatan, dan insya Allah pengamalan dalam ajaran agama. Di dalam Al-Quran, pelungguh tiang sami diperintahkan oleh Allah supaya menjadi orang Islam yang kafah. Islam secara utuh. Mbe kenen Islam secara utuh? Supaya Kita dapat memahami dengan baik dan benar. Ndeq sepotong-sepotong cara tepahami ajaran agama. Jadi itu berusaha ada saq pahami secara utuh. Udkhulu fis silmi kaffah, mana. Masuklah ke dalam Islam secara kafah, secara utuh. Dengan pengertian, pemahaman secara utuh. Oleh sebab itulah hadirin yang kami muliakan, untuk menjadi orang Islam yang kafah, ndeq mungkin jadi dengan Islam yang kafah kalau tidak didasari atau dipahami ilmu-ilmu saq berkaitan dengan ajaran agama secara utuh dan lengkap. Hadirin yang kami muliakan, di dalam punggung tiang sami terus berusaha mempelajari ajaran agama, baik saq menyangkut masalah akidah, baik saq menyangkut masalah syariat, maupun menyangkut masalah akhlak. Telu hal niki antara yang satu dengan yang lain tidak bisa dipisah-pisahkan. Karena intisari dari ajaran Islam secara umum araq telu hal baru. Akidah, syariat, akhlak. Atau dengan kata lain, iman, Islam, dan ihsan. Atau dengan kata lain, muamalah ma'al khaliq, hubungan pelungguh tiang sami dengan Khaliq, dengan Pencipta, dengan Allah. Kemudian muamalah ma'al makhluk, hubungan pelungguh tiang sami dengan sesama manusia pada khususnya. Kemudian muamalah ma'al alam, termasuk berbuat baik terhadap diri kita sendiri dan alam sekitar. Iya inti sari dari ajaran Islam. Oleh sebab itu ada ulama yang mengatakan, ibu-ibu yang kami hormati, lamun muah bagus hubungannya dengan Allah melalui pelaksanaan ibadah-ibadah mahdah, ibadah-ibadah ritual, hubungan dengan sesama manusia, hubungan dengan alam sekitar, lamun bagus, insya Allah, iya dengan teparan aran insan kamil, manusia yang sempurna. Lamun wah bagus, telu baru. Nah, iya saq nyeket usahaan. Rajin-rajin hadir di majelis taklim. Majelis-majelis zikir, pengajian-pengajian. Ndeq naraq lain tujuan, saq telu doang baru. Sasaran pokok. Sisa dalam masalah dakan jarak telu laguq itu masih merasakan sangat-sangat kurang. Masih lueq idap. Cara entan maupun unin saq kadang-kadang ndeq sesuai dait napi saq tegarisan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang ini napi saq telarang siq Deside Allah masih doang terlanjur telakuang. Padahal iman saq araq di dalam diri. Ingat, tiang sampun jelasan leq muzakarah saq sendeqman saq sampun liwat. Iman tidak dapat dilihat oleh seseorang. Tidak dapat dipegang, tidak dapat diraba. Saran iman niki. Hanya Allah dan diri kita saja yang tahu iman. Nah. Laguq dakanono iman tidak bisa dilihat, tidak bisa diketahui oleh orang lain. Laguq tande-tande, tande-tande dengan nu saq beriman, tande-tande dengan nu saq kuat iman, tande-tande dengan saq kurang iman, sampun kejelasan baik di dalam ayat Al-Quran maupun di dalam hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ciri-ciri dengan saq beriman sampun kejelasan di dalam Al-Quran. Mulai di dalam Al-Quran surat Al-Baqarah saq paling bawaq, ruen kejelasan, ruen tande-tande dengan saq beriman, ruen tande-tande dengan saq bertakwa kepada Allah. Oleh sebab itu, hadirin yang kami muliakan, tanamkan dalam diri kita, bulatkan tekad untuk memanfaatkan sisa-sisa umur te saq masih. Yang katakan sisa-sisa umur saq masih. Berarti lueqan umur tuah lalo. Nike ampun sisa-sisa. Nike sisa, saran sisa nu kan wah karing sekediq. Wah lueqan. Iya, angkaq sisa. Karing sisa. Manfaatkan sisa-sisa umur. Oh, karing sekediq. Aneh. Mangkin niki ndeqman dengan mati siq corona. Bilang jelo, kadang-kadang telu saq dalem waktu saq bareng. Aneh, nyiruan mangkin. Manfaatan sisa-sisa umur, kan? Berembe entan ampun saq iman tesiri beromboq. Sisa basen ulama tauhid, al-iman yazidu, iman itu bisa bertambah. Wa yanqusu, dan iman itu bisa berkurang. Al-imanu yazidu li taatillah, iman itu bisa bertambah karena taat kepada Allah. Wa yanqusu li maksiatillah, dan iman bisa berkurang karena durhaka kepada Allah. Sebenarnya dua masih di dalam Al-Quran surat Al-Anfal. Iman siri beromboq. Napi manik Dendeq? Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadathum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Alladzina yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Inti ayat saq baruq niki, ibu-ibu, dalil iman saq araq leq dalem diri ini beromboq. Lamun arti sesungguhnya dengan saq betul-betul beriman kepada Allah, idza dzukirallah wajilat qulubuhum, apabila disebut asma Allah, hatinya semakin bergetar. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum iman. Apabila dibacakan ayat-ayat Allah, apabila dibacakan ayat-ayat Al-Quran, siri beromboq iman. Nah, niki ruen satu gambaran. Kemudian dalam lanjutan ayat saq baruq ruen tande-tande dengan saq beriman. Jadi ayat ini selain jadikan dalil bahwa iman saq araq dalam diri ini beromboq, termasuk juga tande-tande dengan saq beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang kami muliakan, mangkin dalam kesempatan niki Jaq coba sekediq bicara. Ruen dengan saq sempurna iman. Saq jadi patokan ta. Berembe ruen tanden dengan saq sempurna iman. Nah, ande ite ndeqman tao ukur diriq. Diriq ukur dengan. Ukur diriq. Ruen tanden dengan saq sempurna iman. Selain secara umum baru tanden dengan saq beriman berdasarkan Al-Quran surat Al-Anfal ayat 2 dan 3 baru no. Mangkin kita coba kaji sopoq hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menjelaskan tentang iman yang sempurna. Nabi base Deside Nabi, "Salasatun man kunna fihi yastakmilu imanahu." Araq telu hal hadirin yang kami muliakan. Apabila telu hal saq baru araq leq dalam sopoq dengan, berarti dengan wah sempurna iman. Betul. Dewe saq pertama, leq saq telu. Pertama, rajulun la yakhafu fillahi laumata laimin. Base Deside Nabi. Dengan saq ndeqn takut berusaha membela, mempertahankan agama Allah. Jadi ndeq perlu jaq takut dakan dengan ngerumun, dakan dengan bicara itu. Laguq lamun wah niat menegakkan agama Allah, membela agama Allah, ndeq peduli leq kerumunan dengan doang atau dengan lain, leq raos dengan lain, yang penting hanya Allah saja yang tahu. Kita serahkan saja kepada Allah. Sebab kita berusaha dalam menegakkan, dalam mempertahankan agama Allah. Li'i'la'i kalimatillah. Jadi ndeq peduli. Bahkan jaq sili lamun ite tetep lalo nuntut. Dakaq jaq ngomel atau becerite macem muni-muni laguq ite ndaq tujuan ta hanya mencari keridhaan Allah. Tanamkan tekad di dalam diri kita, berusaha untuk tingkatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki saq pertama hadirin yang kami muliakan. Kemudian saq kedua, wala yura'i bisyai'in min amalihi. Dengan no, dengan saq sempurna iman. Ndeq jaq pameran dengan amal-amal soleh. Ya. Lamun dengan no betul-betul beriman, andene gawe amal kebaikan atau amal soleh, ndeq napi araq angen ade saq tesanjung, saq tepuji siq dengan, ndeq. Ndeq naraq ini dengan saq sempurna iman. Jaq gawe sopoq pegawean, araq tujuan-tujuan tertentu. Ade saq dapat pujian, ade saq tesanjung, ade saq teparan solah, sudah ndeq naraq. Sisa dengan saq beriman, ndeq perlu pujian dari sama manusia. Ndeq perlu tepuji. Lamun teharapkan pujian daripada manusia, ya. Berembe-rembe kesolahan saran manusia ni, lamun tenilai siq sesama manusia, araq bae entan kurang, araq bae salah. Dakaq jaq kenaq care entan ta. Laguq lamun dengan saq ndeq demen, tetep paran salaq ruen saq kenaq ni. Nah, ndeq, keditipaq. Aran jadi demen. Laguq lamun dengan gawe selapuq ni, araq jarak kenilik. Cara dengan demen. Laguq lamun dengan ndeq demen, dakaq kenaq, dakaq solah, care entan unin, tetep entaran salaq. Ya. Sisa apa? Sisa otak ni salaq care mulai. Coba kembali ke agama. Laguq dengan saq kuat iman, ndeq perlu sanjungan. Ndeq perlu tepuji. Dia ikhlas dalam melaksanakan perintah Allah. Hanya satu tujuan, limardatillah, untuk mencari keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia pun dengan saq sempurna iman, ndeq jaq pameran ruen amal soleh, ndeq jaq pameran ruen amal-amal ibadah saq lain. Apalagi nggak sampai cerita asal lalu amal. Laguq kadang-kadang ini, dengan anu ka sekediq amal, dengan lain lueq amal. Baran dengan ndeq mele beramal. Araq. Iye care mangkin. Iye kebalik doang. Malik lamun beramal sekediq, tu benjaq-benjaq becerite. Ndeq perlu cerite. Iye kene hadis saq baruq. Lamun dengan saq sempurne iman, jaq ndeqne jaq cerite. Dakaq jaq lueq ruen amal, ndeq cerite, ruen. Saq beramal ndeq pamer. Ndeq jaq mele tepuji siq dengan. Ndeq jaq mele teparan murah. Laguq hanya satu harapan. Semoga amal ibadah yang dia lakukan diterima oleh Allah Subhanahu. Ira tujuan. Ya, pun sekali lagi, lamun dengan saq sempurne iman, ndeq jaq pameran ruen amal-amal ibadah. Nah, paham ibu-ibu? Nah, niki ruen dengan saq beriman. Nah, ya, diri kita yang tahu. Terserah. Entaran te ikhlas, entaran te ndeq ikhlas beramal. Dakaq ndeq kene ikhlas beramal, dakaq ndeq ikhlas beramal ini kembalikan kepada Allah. Allah yang akan menilainya, bukan dinilai oleh sesama manusia. Saq ketelu, niki baruq nih dalam sopoq hadis. Lamun lueq hadis bace lueq, tandun dengan saq beriman. Wa idza urida alaihi amrani ahaduhuma lid dunya wal akharu lil akhirah ikhtara amral akhirati ala dunya. Tapi maksud, apabile pesodoran due masalah, juk dengan saq sempurne iman baruq, saq sopoq masalah urusan dunie, saq sopoq masalah urusan akhirat. Ya, lamun dengan saq kuat iman, jan pilih urusan akhirat. Ya. Laguq lamun masih pilih urusan dunie, ya, ndeqman sempurne iman tah. Laguq ndeq, tapi ndeq tekanggoan berusaha berikhtiar untuk melengkapi apa kebutuhan tiang sami di atas dunia ini. Ndeq tapi tesalaqan, silakan. Laguq dalam suatu masalah kadang-kadang nanti akan dihadapkan kepada dua persoalan saq baruq. Nah, pilih dunia atau milih akhirat? Milih selamat dunia atau milih selamat akhirat? Nah, niki satu gambaran. Namun secara mendalam cara pikir, lamun pilih urusan akhirat, insya Allah dunia akan baik. Laguq lamun pilih urusan dunia, belum tentu akhirat bagus. Nah, ini perlu pendalaman. Ini contoh. Kembeq ampun dengan saq kuat iman, dengan saq sempurna iman. Pilih urusan akhirat, karena gambaran saq baruq. Ya. Lamun dengan betul-betul beriman dan bertakwa kepada Allah, iman dan takwa kepada Allah urusan akhirat mungkin. Anggaplah niki. Janji Allah dunia akan bagus. Laguq lamun pilih dunia belum tentu selamat di akhirat. Silaq datang menu, lamun dengan pilih akhirat, berarti yang dia utamakan adalah iman dan takwa kepada Allah. Lamun dengan beriman dan bertakwa kepada Allah, sudah dijanjikan, dijamin oleh Allah tentang kebahagiaan hidup di dunia dan di akhirat. Coba. Lamun dengan kuat iman dan takwa, dalam arti berusaha untuk memilih masalah akhirat, ndeq naraq sulit di dunia. Bahkan sudah dijamin dalam hidup dan kehidupan. Nah, niki sampun terjelasan Deside Allah dalam Al-Quranul Karim. Salah satu di antaranya, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Sai-sai beriman dan bertakwa kepada Allah, dan tebeng jalan keluar, ndeq naraq sulit di dunia. Selanjut, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," dan Kami akan berikan rezeki dari arah yang tidak pernah disangka-sangka. Jan dateng rezeki. Aku bare syarat penjelasan malik. Wet momot-momot masih baru rezeki, ade araq syarat kan. Araq syarat. Jadi ini ya seperti kita takwa kepada Allah, zikir, baik mudik kita rezeki. Ah, ini cara, nah, araq cara, dan mangkapah cara pahami ajaran agama. Kemudian dalam ayat Al-Quran saq lain, "Man amila sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Sai juaq saq melakukan amal soleh, tedasari siq iman, dengan nine ataupun dengan mame. Ya. Dan lamun dengan beramal soleh dengan nine ataupun dengan mame dalam keadaan beriman, janji Allah, "Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Kami akan berikan kehidupan yang baik. Hayatan thayyibah, janji Allah. Yakin niki ibu-ibu. Ya. Ya. Jadi lamun dengan saq beriman dan bertakwa kepada Allah, yakin akan kebenaran firman Allah saq baruq, akan diberikan kehidupan yang baik, tapi syarat iman dan amal soleh. Oleh sebab itulah hadirin kami muliakan, pelungguh tiang sami dituntut untuk berusaha berikhtiar. Sekecil apapun kegiatan, aktivitas pelungguh tiang sami, baik perkataan maupun perbuatan, ndeq nape sekedar masalah dunia doang, berembe entan ampun saq jari masalah dunia akhirat, berembe entan ampun selamat dunia dan akhirat. Antara lain, ya, ada selamat dunia dan akhirat. Berkatalah yang baik, misalan. Ya, ndeq menyakiti perasaan orang lain, kedeman desi dengan lain. Kemudian dengan selalu berkata yang baik, itu merupakan tanda orang yang betul-betul beriman kepada Allah. Setiap ucapan yang keluar dari mulutnya itu adalah ibadah kepada Allah. Ini masalah ini. Kan jadi ibadah. Nah, ini. Jadi, lamun dengan saq kuat iman, dia akan berkata yang baik. Dia ciri ada tadi berkata yang baik. Dia berkata yang baik antara lain tidak menyinggung perasaan orang lain, tidak menyakiti perasaan orang lain, dan sesuai dengan perintah atau tuntunan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, lebih-lebih saat semangkinan niki, ibu-ibu yang kami hormati, perlu taq coba kaji. Tiang jamaq-jamaq, kurang angkat ngeraos, baik itu semangkin niki, lueq lalo raos, lueq salaq. Ini salaq. Araq dalam suku kata-kata hikmah. Man kasura kalamuhu kasura saktuhu, man kasura saktuhu kasura zunubuhu, man kasura zunubuhu fannaru aula bihi. Sai-sai lueq raos, lueq salaq. Lueq salaq, lueq dose. Lamun lueq dose jaq nerake paling afdal. Coba. Jadi, ndeq, tapi ndeq kanggo ngeraos. Silakan banyak bicara tapi baik dan benar. Harus kita kontrol. Laguq dengan saq mampu mengontrol pembicaraannya, ucapannya adalah dengan saq kuat iman. Sisa dengan saq beriman, bahasa side Nabi, dan dengan saq kuat iman. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Jadi lamun dengan saq kuat iman kepada Allah dan beriman kepada hari akhir, dia akan selalu berkata yang baik-baik. Lamun dia sanggup berkata yang baik, dia akan pilih diam. Laguq itu, menurut tidak ngeraos si kedan, numpang ke doang, mi bau. Ina anu jauh meni-meni. Ini baik. Nah, ini saq jadi masalah. Nah, iya pun, iya taon iman niki. Ya. Dia akan selalu berkata yang baik. Lamun dia sanggup berkata yang baik, ane siran teduk baik. Diam itu adalah emas. Dia nara salaq, nara teduk. Laguq dede saq terlawan ngeraos teduk baik, salaq masih komunikasi. Nah, itu satu gambaran. Laguq inti saq baru, ya. Dendeq telui lalu entat ngeraos. Ande telui entat ngeraos laguq pilih-pilih. Silakan. Sisa kadang-kadang bagus sopoq dengan tergantung daripada ucapan dari lisannya. Salamatul insan fi hifzil lisan. Manusia itu akan selamat di dalam memelihara lidahnya. Cara lidah memang lidah tidak bertulang atau sudah milik. Laguq kamu, fungsi iman leq dalam diri akan selalu memilih, memilah mana yang baik dan benar. Kalau itu sudah baik dan benar, qulil haqqa walau kana murran. Katakanlah yang sebenarnya sekalipun pahit. Laguq niki, ya gampang tersebut doang, ibu-ibu. Ya. Berkata yang sebenarnya sekalipun pahit, no, sulit tu masih tergantung pada kadar iman sopoq dengan. Itu masalah. Sebagai bukti dengan no saq kurang sempurna iman. Dakan leq julu tao dengan gawe pegawean salaq, ndeq bani ya muni. Ndeq bani balaq. Masalah. Nah, ndeq neman, iya, walau kana murran, sawan qulil haqqa walau kana murran. Lamun masih ndeq bani muni mempertahankan atau saling menasihati dalam masalah kebenaran dan masalah kesabaran. Nah, iya pun lanjutan ayat dalam Al-Quran surat Al-Asri. Selain iman dan amal soleh, juga saling menasihati dalam masalah kebaikan dan kesabaran. Iya, dengan saq ndeq rugi. Wal asri innal insana lafi khusr illal ladzina amanu, kecuali dengan saq beriman, wa amilus solihat, dan beramal soleh, wa tawasau bil haq, saling menasehati dalam masalah kebenaran, wa tawasau bis sabr, dan saling mengingati dalam masalah kesabaran. Iya dengan saq ndeq rugi berdasarkan ayat Al-Quran saq baruq. Kembali jok hadis saq telu baruq. Jari ruen tanden dengan saq sempurna iman apabila tesodoran dua masalah, masalah dunia dait masalah akhirat, dia akan selalu memilih masalah akhirat. Karena dasar atau alasannya, baik berdasarkan ayat Al-Quran maupun berdasarkan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lamun dengan pilih akhirat, sudah dijamin oleh Allah tentang kebahagiaan hidup di dunia sekaligus di akhirat. Laguq lamun pilih dunia, bisa saja orang itu akan mendapatkan kebahagiaan hidup di dunia, tapi hanya di dunia saja, tetapi tidak di akhirat. Jadi, ya ampun, mangkin berbintang, andai temuni berbuat, bertindak, ada saq mauq dua kelebihan, dunia mauq, akhirat mauq. Maraq contoh saq baruq, lamun bagus, saq ngeraos dait batur, tedemen te siq batur. Dengan selalu berbicara yang baik-baik dan benar, itu adalah ibadah kepada Allah. Jadi dunia akhirat. Jari. Paham, ibu-ibu? Nah, sekediq tak ngaji.